Kiutanya korosa no mwage kiagera uroche bina atari gutara nayo kumubugoria ndi kwa muirania. Ya tinkorosa. Omo bisimboro byo. Tinikorosa na inde. Kiagera nanduseti obosoko. Korwa kanuseti seito. Okay. Ando watu abe torenere ase myaka twamenyerana 6 years. Tanya kungaka. Tanya gonde togoteberera ntwakora keke. Twaigwa twatana kire tutokore keke naiga. Tinachira nalemire. Agi mwanto kanya tonyora obuyo onte ya to twechanda mono kanya toro obuyo tonyora museto simeka bana baragera. Nasekininche tata. Nasekininche wagimo bwangongera iga. Nasekininche tata. Nasekininche wagimo bwangongera iga. Yeso nasekininche tata. Emechando yangetana nire tata nasekininche Yeso. Obororo waichoire koroyane nasekininche. Emechando yangetana nire tata nasekininche obe. Nasekininche emechando nankyo tata ye. Omoima mwane wabeire mekosi nasekininche tata kweteraya. Emechando yangetananire ebirengere lyo bichoire nkoro yane. Emechando yangetananire obororo waichoire senkoro yane. Ebirengere byachire byangitira moyo omosunto tanganire moto yane. Hayotayo hinche tinkonyara. Hayotayo tata hinche tinkonyara Yeso. Nasekininche tata ngamachibu. Nasekininche tata. Nasekininche wagimo bwangongera iga. Nasekininche tata. Nasekininche wagimo bwangongera iga. Masabo nasabire tata nayo taranga machibu. Onya no boreri narerire tata nayo taranga hamachibu. Onya na chikonda nakolire tata nayo taranga hamachibu. Onya na chigasi nakolire chioteri nayo taranga tata. Omancho murigeria INKA TV nebiro binengo kwaregania eya masayamo wikasenka yo mwaka misiani aiga uitu akorerete omoganokero kende tororenga ng'ayia ikeire nende tumanyangana ria gwateri tukuria rero nyuma yo koragenda asigeka INKA TV buna butambe ndori kweba ase tuachire gwikatwira na rora Senge ncho korarigeria bera atatu koranga ki abantu bagenderete gogo kwaregania tugenda monaye gwikomo elio ekero turasenka yo mwaka misiani iye gotoka ime kenyoro kya bonyakoni sub location ya Ibanchole, ime location ya North Masaba, nyaliwa ali Masabe constituency county ya Kisii. Karibu sana. Omwaka misiani wairire? Wairire uyamorali. Itanga ni karamu nyuli murigeria amarieta oboronge na kyokorokwa. Amarieta nengorokwa Daniel Misiani Nyamweya. Daniel Misiani Nyamweya. Daniel Misiani Nyamweya kero kende mbale bebiri karato tebia ngo igoro bosaiga so bwenge ekegera ntu akoreto mugano mbale bakoyorora sintunde ntanga nibono bakuminga Misiani ngakekara star ngo tarare nginga kiarega nje omuralia nasa ngonyire yes yakogera na nje no molema alema ira singa kientambe iyo na nje nanjiranire nga obalema mbororo obalema bwane go bwachagite kena nyorete achari
yarenge yachali se skuru bono iga kere nanyoreti achali iga no inche narusete hope patirende kere naikeire iga INKA TV yangorire na inche nabeire omonto egekogera yagerire yamanyanire na abasani ndio mpaka abande ntareche komanyana abare abasi chinse chia isiko abon amo nabare imeye esense yaito muna bono ase omogwekano igo nkoinyora ng'a Mong'ina Naomi amang'ana yakorire akorire ayare amanene kogerire namanyanire na INKA TV yamono. Okay. Asante sana. Mwanchu murigereria INKA TV rero tari o twacha gokora omugano omisiani buna anyorete omubasukano oikerekende oirerete okore mara kwaye kurende nigo twacha kurarigereria na gwakambuya mono nero monyene ko mwari bagaria bene rio gwakambuya mono ase bari bamokonyire sababu togotebera igo murigereria neringa osa kurigereria magega yo mwaka misiani gaiga echi ni chingoko abere kagotuga oyo magega no Mong'ina oye nero Mong'ina mbumo wako yomisiani okorire mereme menene sana yoko muimokia komutaria na nero kumuweka siko na ndo mwira nyumba at the same time nere okogenda origie ndagera na kwene kinga abana bonsi nkoragera bale no mwako yomisiani nkoragera ali bono ndutete komanya ebintu biria misiani akorire kyagerekerekemo ntwachete gaiga tugakora omugano oyo nekero twakora omugano oyo naye buno murigererio INKA TV nkwayoroche okarora buna chandegete okairambura okoboko kwao okabeka Senge nchio komokonya bono nguchiara gototebinga ng'akiabere kagokonywa nenjereria konyirwo ine yaonchoire obugima bwaye no bono togochagera mwaka misiani bono kero kende ntwaje tatu gakora omugano kero twakora omugano mbayorocha abange gwetera channel ito ya INKA TV gwatebire gose buna gwatotebeti watwire ndio robotinga mbale bagokonyire ine ng'ai gwakonyirwo gwaikire omuraria ntebe ase nakonyirwe abaminto bankonyire ase atambe bankonyire ase etugo muna eye iga eye torigerereti bono iga namba ya kabere bankonyire no inche namanyete ng'a nintware nonye ase omogondo naende ngomba endime omorugi ono areme egekogera inche tindichi korema nere okorema at least ogerire nanyorire ebinto bia nyomba ebi na inche ngoratumeka egekogera nonye neki nare gotumeka nyomba engaki ngiare ngororo moraria nobe witness ase eng'encho nkwaroche abaminto muna bono abarenge chinse chia maiko abarenge esense yaito mbaigwete omogano oyo iga naende mbanyorigerereti mbakonyete ase okobeka okoboko iga abwo ase ngwerane ng'a mbuya mono ase eng'encho ng'a nonye na oyo orwete 20 shilling niga arwete chinyinge bonsi pi inche igo nababegete ng'a igo nababegete gekabu ekemo nabo nabwate list engiya onyete igete gonsireria igo rende ng'a gonkoiraneria ng'a mbuya mono kero goteba ng'a list yao yagosireti igo ng'a community mwaka misiani yaani esimi yane omonto gachete akang'ibera omonto ochete bakamwa iga agakoibera esimu yaruseti gwase nanyebegete omorero jamani pole lakini rende all in all kire egento nabo gekogenderera ase chingaki chiaye mwancho murigererio INKA TV oyo no mwaka Daniel misiani ogenderete kurumbuya mono yaye ase ayoria kwa mokonyete ase nchira ya mogose yende kero kende ng'aki gwakonyirwo nchira ki aba bakogokonya babere bakogokonya abange bankonyire kefedha abande bankonyire kebirengererio na abande bankonyire koreng'ana nokonyora gwakire oyomo muna are konyora mbare berwete ase ogonkonya nonye na ekerarero mbare berwete ase ogonkonya nonye na eyanga nkobeka nani igo ng'enete koiraneria ng'a mbuya mono etari koera na abanene mono omoroberi bwa ogokonya tigo nkoiraneria INKA TV egekogera yakorire tiyarenge ng'a ngoimanyekana narenge goikera iga INKA TV okoboko kwabo yaramboire nigo kore okoboko ogonene goetania kende gionsi
Namba ya gatatu Mong'ina Naomi tingwe bakumwiranĩria ng'ambia mono egasi yakorete yokogera ng'a akanyechandĩra muna ensemo y'omubere oye egakanyechandĩra ase eng'encho ya amabere amanene na inche igonkwiraneria ng'ambia mono bwire etari korosa. Okay. Omwaka Daniel Misiani kero kende gwatebire abantu bagokonyire kurwa ime yense ya Kenya nonya isiko yense ya Kenya ine ekero twachete gaiga rubagoro ndwagitire gwaye chinchi arenge gaiga ntwaroche kobwata engokechi n'ebintu binde mbe twaroche bitarenge gaiga kero kende noinyore bake babere bari batatu bagokonyire kero kende asokora chingokechi maybe kogitaga nendagera mbarora inyore Ona bono iga umuraria ikongoteba ng'a oyo minto shemururi okorire egasi eyere enene obekire okoboko ase atambe oyo minto Boniface Makori amo na abamwabo shemururi yagotoka shemururi agotoka USA nere igabeire omosani oime mono ogendere kombwatia korumaega rituko ase erinde na niga atebete ng'a nigo ndatigare iga atigarete kombogori muna endugu yaye na oyo minto omwaka nyang'au korwa nyari bari chache amo na Omong'ina wa Grace amo na abande ntainyare koinyora na abange n'abasani abange abaya ba America plus n'abasani abaya abange be county yetu ya Kisii plus ne county yetu ya Nyamira na Kenya yetu engima. Okay. Ase eriogiri eria INKA TV riaigete bonsi nabo bairete okogania okuya na gutotakera na konganiria amaya. Mwaka Misiani gwatebire ng'a kero kende aba igo bagari gutumira abande chibesa ng'a kikware konyara gutumika chibesa echi kero kende kugora bura chingoko bunechi kogita bunaga iga ebisumu binoroseti ebinde bire gochimagega kero kende ng'a kikware konyara ko manage ibintu bikiagera nkware koimo kotare ng'a kikware konyara ko manage ekere umurari yaikerete ng'a nanyorire ebesa yatogete yerenge nigo natebete ng'a abasani bane abaminto ritang'ani koringa plus n'abasani bane natemete korarigie advice kwanza ngatema kobori ng'a ningi moroche kerabwenere bagantebia ng'a onye gotaete gotuga engoko orarinde obochege obochege obotang'ani korenda obochege tokogita okorenda obochege obwa kabere nokorusia engoko nyomba ase oraire orosie egesumu ase engoko ekorara kababori ng'a abana baminto bono ng'aki togokora bagatema kong'ika ang'e bagatema goika Omong'ina one ang'e ase okomobeka ebirengereri ebiya na komobori ng'a nonyare gokora egasi eye bakagera twensi ekero twaikire iga abwo nkanyora ng'a bono arosirie omochi nakorire ase eng'encho ase ebesa eria abaminto bantomerete kabatebia ng'a bono oyo minto Shemururi agateba ng'a siani ntaete otuge chingoko ase eng'encho kwang'orokiri through video kwang'orokiri ng'a kwagitire omochi kere nanyora goikera igo ngateba ng'aki bono chingoko nkonyora abasani temanga kondigeria chingoko maiga kero omonto akareta onde isano onde 10 nkanyora chaisanire goikera rero iga buna chire iga bono nabo chimbegete nabo ninchi chigonkimbo busy ase okona korengereria ng'a ninki mbwanete gokora mbali na kugura endagera yago koria ne family yao ya kera rituko igo okwateba ng'a project ye chingoko nokogitoko Shemururi ogokonyete ensemo eyo ero nero nkonyete ensemo na abande mbagendete gokonya ensemo yendagera na kero kende ebinto okorarera ne kero goikaransira bono ase chingaki chiri muna bachirete kerundo keria naende nabo batigirete kerundo keria bono since then
tinana korora any support gochakera abu bono ntebo oyo gochonye ekere ari buya ataratwara muchandonde shemu nere still ogendete kumbugori igo bari bande mbago konyete ase Bagakorera ntunderi entang'ani lakini naende kero kende tokomanya na baro mochando kibabwate bakarate ne tokomanya na borache konyora bakogokonya kero kende tokobaira rimbuya mono lakini ase shemururi gwatebenga nagenderete gokonya goika bono ase akoire chingoko ogokonyire kwagorire egechange kogiterete omochie chingoko chitari gosoka bono omwaka misiani kero kende timanyeti ng'a kiogokora kwanyora ebirengereri ebi naende kwarengereri ng'a mbikirane ekegera abanto bange baikaransete buna ikaransete iga mbari gotwara ebirengereri binga buna ebio naende banto mbari gokagera ng'a abanto buna aye mbarengereri bache gotwara ebirengereri buna ebio ng'a kiogokora kwanyora ebirengereri buna ebio eyokorusha obong'aini bono ekere ebirengereri buna ebio omoraria koreng'ana na inche aye oyomo ogo na omosani one abaminto buna ba Makinight na abasani bane ekere nanyorire ng'a naremerwe ng'a inchera kingokora igo ngomanya ng'a oko nokoremerwa chibesa igo nkorigia abasani bari bane bare within nabo oranyore ngokorigia nonye botugo ngobori naki omoraria nimbwate sababu ere na iga na iga na iga bono ekere narure ebirengereri biane nakobitigeire nabo okonyora ng'a naye kwarengereri more than inche kwanyora gwankonyire ebirengereri biria kero nakonyekere ebirengereri ebi through abasani na abaminto nabo okonyora ng'a ebinto ebi bionsi bianyarekanire ase eng'encho nanyorete ng'a oborema tinkonyara koboteba ng'a nabwo esuluhisho gose nabwo entamero igo omanyete ng'a oborema na egento gia kawaida bono ekogera ng'a goika ndigie rituko ase erinde ng'a abana aba naiboire mambia ninki bacha koba abana aba naiboire mambia bache gotigara koba abaibi gose abana aba naiboire bacha koba ekielelezo ase ecommunity naki ekogera ngwechanda mono na gochaka korigia ng'a inchera ki ndanyare kuplot up my family mwancho morigerero INKA TV ebiro buna ebi oigwete buna omwaka Daniel misiani agokwana iga gwakambia mono yaye ya bene gochia sayo omorigereria kwabere gokomokonya ase enchera yamo gose eyende na into buna INKA TV togwakambia mono sana ase eng'encho yogochora korigereria echannel ya INKA TV eigero kende yaireire ogokonyeka ase ekerengo gete kumwaka Daniel misiani nyora ng'a aiga torase enka yaye mwaka Daniel misiani noyo no morugi oyo ikaransete iga igo bagotoka ase ekenyoro kia bonyakoni ekegotoka ime sublocation ya Ibanchore location ya North Masaba ime constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisii na kitogosabera ng'a kero kende ekero gokonya torosa naende konyo yo mino karoche nabo gosesenigwa ase enchera yamo gose yende mbare agenderete gwakera mbuya mono Daniel misiani unabono shem moruri oyo ororekanire oibwo gokonya mono gocha ase enkeye akaine kingo mochiogitirwe na kugora chingoko na abande bonsi totanyare gukwana marieta lakini tokubakera mbuya mono kiandege 10 kwa niaba ya Daniel misiani ase eng'encho nabwate ndagera akori insinini onya yamoremire bono nabwate ase akorara na kero kende abana nabwate skuru timanyeti ng'a abana bobwate skuru mwaka Daniel misiani ine eng'a kiokonyora school fees yokobakanera nabona igo omoraria nabeire ase karia agake nkonyora onye nanyora siringi 500 lakini inche ngominyora ndi siringi 200 siringi 300 chiende sukuru lakini rende ntebe muna bono ase chitamu bere chiaetire nabo ching'ete stress ase eng'encho ng'a tindanyora namna ende yonsi bono ase eng'encho narengereti ng'a chingoko enche ching'e kende ngocha gokora lakini endagera gekandema ndagera ibono goikerega na chingoko muna onye ndagera yarema na chechi nabo chatenenera abo bono abana nabo bang'ete stress yake lakini rende inde na hope na omosamaria natoke omosamari ngotokare oyo gochigokora ki oyo oransire tokumia nyasaye natuma omosamaria tokumia chingoko echibono otugete aiga ngirengachire bono iga nabwate chingoko 78 lakini rende
muna kawaida kawaida ile ya marwaire urere bukang'ataki nabo chia reduce paka chingo ka 40 Yo chingo kange 30 na isano na isto chigakwa. Pole sana. Kero kende chingo ngakyo gokora kwanyora mariogo na kero kende ndagira. Bono kiria geke gotuika twanyora tubwathe. Bono igantebe ng'a naki kiachirendirwe ikiraiga. Ase kiria geke nanyorete korwa ase abasani. Okay. Kero kende misiani aiga stoikerete bino tore bono iga. Kero kende naende mbokonyi kyoganye oganetie bori oratebe ng'a kero kende kero okorigereria osago konyo ensemeye nabo okonyoranga gwatwarira gosemeri gwokoendera nobogima. Nabono iga nare gosaba abategereri abarigereria nabari batoroche. Bono iga ekere Nyasaye aranyare kubaigurira emirangwa. Ekere Nyasaye aranche koirania chinema chiaye. Bare gonkonya mbarosa ase okonyora enchera ndanyore endagera yongona korageria etuga eye iga etuga eye iga mambi nabo ekoreta erarete obogima bwane boba batari. Buna bono omobwekano narwete kerenge gocha ase INKA TV. Otaiga ng'a ekero Nyasaye arabasesenie tonyore egento gekokwa etinga. Etinga chingoki chirabe chikonyora chirabe chikorendeka buya goetania ekere ndatumeka endagera ya etuka yoka. Igo bono ekerengereri obwate nigo okonyora etinga. Egento buna etinga bono egerankonye mono ase ogokirinia buna bono totebe abana ba esukuru fees iga erabe rahisi ase okobakanera. Ng'a etinga eye yaretire omonto osire nanyora esindi 50 echi narire 10 chingoko chiarire 30 chia esukuru fees yatokire. Nabo okonyora ng'a bono goikera iga abwo nagendereire birori. Okay. Asante sana omwanchi omorigereri INKA TV oyo nomwaka Daniel Misiani naende nabagendete gonya korambora ebirengereri biaye na gotumeka obongo bwaye buya bono onyorire ng'a ase konyora etinga nebe gekomosiera echenge yarabe gakorageria etugo yaye gaiga namba ibere nabe gagosina onye nobosi nera ararie na gosiera bande bonsi bari baratake gosierwa na korwabwo nabakonyora kabesa kande karamusukie na gosasa ensemo y'ogwakanira omwana school fees. Igo ng'a ekerero ky'omwaka Misiani bado nabo kere ng'a nageneti ogokonya korwa ase onde bwensi orerwe komokonya. Kero kende omwaka Misiani timaeti gose ng'a koruto rwaiga morai onde naro otarire gaiga. Morai onde taiyo otarire. Natemete korigia nono omwaka machou lakini tindanyora ntoraikerana nere buya. Omo-MC oyo ng'aki akorokwa? Omo-MC akorokwa James Aiko. Iyenga. Tanya kororekana gaiga. Nana komorora bibi nonye nono okobori tana kobori. Yaya. Okay. Kero kende omong'ina buna araiga egasi agokora enene mono nererie. Egasi agokora bono ase naikerete ase eng'encho nanyorete ng'a at least obokonyi obo nanyorete ntogocha kobotiga bosire bosa. Igo omanyete egasi enene yokona gochirenda. Egasi ende akaginga karia gake twanyorire nagwakobokera gagokora oirana ase ebinto. Aria esimo gakomboa. Bono oirana ase okona korenda ebinto ebisiko gaiga. Okay. Mwanchi omorigereria INKA TV tobase kweba tore ase INKA y'omwaka Daniel Misiani nero oyo bari nomong'ina oye ase INKA yabaiga ase ekenyoro kia Bonyakoni ekegotoka ime ye sublocation ya Ibanchore location ya North Masaba yari bari Masabe constituency county ya Kisii. Nigwe tokogania kwaye Misiani lakini ntokweba gotebambuya mono sana asayo ori kwerura ase enchera ya magose yende ase engencho yokomokonya omwaka Misiani ne familia yaye aiga no tuje tubaboreri bono riswali ng'aine abarai baito ng'aiba bete omo MCA we ward ya Masimba omosike Aiko omanyekaine muna Liyenga omobunge bwe constituency ya Nyali bari Masaba omosike Ezekiel Machogu omo women rep bwe county ya Kisii Musubati Janet Ong'era abaigo nonye nomugavana bwe county ya Kisii omosike James Ongwae gati y'abarai banda bange bechingencho ao ine kero kende momanyete buna banga buna aba ngotoka bale ase Mamioro na kero kendo nye momanyete kimwakorire
mwaka misiani kero kendo mo MC ari gocha kugutarira gaiga usomo bunge bwe constituency ya Nyarwanda masomo musikeze kiri machogo agutarira gaiga bonaga ngikwacha ko matebi gitangani akorera gende gitangani ekogera omusada orogo nabo gusabwa ngakinde yonsi nabo nagocha komo request ase ng'encho ng'a gokobundisa omonto kobwata enswe kokwaorokirie omonto ng'a ensuga ekobwatuga kwamokonyire obogima bwaye bwensi ekero are konkonya ase okonyora enchera yokonyora nonye income erabe gekorageria ebinto ebiga tang'a chibesa chioka aise kong'ang'a nakoretere gose na emashini eyeiga nasupportiri INKA TV embwate siase okoreta etinga eyeiga igo yare gokoba egento kia maana goetani nonye nkende gionsi igo bono ng'a anyore ng'a omobunge ono ontareire rero iga nimo requesti ng'a INKA TV yakorire eke aye na omobunge nonyare gosupport goikera iga tokore ase eng'encho ng'a ntoganie enyomba ase tokobeka etinga eye ntoganie emashini eria enyene koruga abwo riori ninyare goetenena ntebe naki bono goikera iga omobunge one wankoreire rigiya lakini rende naende tindi gokumoya bwa ogoteba ng'a omobunge one timo request nabo ng'ete komotebia ng'a omobunge one machogu tobasa gotweka inyora abarema muna inche iga inyora abarema egekogera na intwe ntobwate okogania okuya gocha asore egekogera naye torigerereti asante sana mwancho murigereria INKA TV bado na watono mwaka Daniel misiani gaga mwaka Daniel misiani Mong'ina wanga kia kurukoya oya kuruku mali tamora karukina kimogora moigwana na watu iwanaine na watu anjaine bako biamara sana karukina mwancho murigereria totoka toigwe ngane ya moyoka korwase Mong'ina bwo omwaka misiani toigunga karukende inkia bwate ere ari gocha gukwana kana tebionga kyo kuruku baba che tanya nguruku mata mara misiana nanje ngwereria INKA TV mbuya mono unatingwa kwereria MCA Dudus na Makinight asa maya imwakora na naumbi mainyomu ekero kya masimba na tingo mwe bamana narokarire nkayana yabe na yabe na rokuna njo mukungu ase nje na INKA TV na inde gaiga na inde bera ni inde ria kabere baje to gasanke nenge ndera baje change nera ororo ande ngora ni bali soire mebuko yabo okonya Senge yeiga kobere na limbi ya mono noyo mtose moruri abeire buna uno mugakone gosirenge ensa se yenda kata gosirenge yeiga nera rorokane komera ndende mbi ya mono asa krusende mbirema oyo mtopani besimakori nera bere nera ka konya Senge yeiga nere komera nera mbi ya mono asa gotachana bunya kororoka na iwe MC Dudus anje kubera limbi ya mono asa mai magana takokora kero kende Mong'ina ng'aki otanya korosa no mwage kiagera oroche buna atari gotara nayo komobogoria ende kwa moirania tinkorosa obo bisimboro byobo tinikorosa na inde ekiaga nanduseti obosoko korwa kanuseti seito ande watu abe torenere ase myaka twamenyerana 6 years tanya kung'aka tanya gonde togoteberera ntwakora keke twaigwa twatana kire tokore keke naiga tinachira narimire age mwanto konya tonyora obuyo onte ya to twechanda mono konya toro obuyo tonyora museto simeka bana baragera na bana iga na mabina boka na mugondo no narure nachire narigeria ng'ombe nanyire kende nari chingoko kende nera na musibiri ororokanire nera kobomu mwaka obo yakine nare nenga yaye kero kende abasubati mbaro konyora bagutwara obwo bana bakonyinyera kero kende batanya rokora mirimo ngabune no bagosemera ikonde gose no basemi ncherende abango basemera naki keri kwanyorire naki gigatarire oya ko anje ni mo beramet naki kire ndo wa ikola sara kinya na onkola mena kara keke namo ba oba kirinta gatioka namo sibyo babuya namo beka sawa ndata asakura rare buya
naye wona ki onye naye kwarenge Nyasaye omokorere Nyasaye kwege susuru. Okay. Ekero kende bono iga yari gutuka nga narotagete naende kubasira nchirende aya bono buno rio gokora emirimo emenge ase Senge nsemo ki naende oroche mware gosirwa ase ngincho gosuka Nanje naye gosapoti bangetinga iga nashingo kechire gase murura atwete na batoko cia Senge charia tikatanya kugura kuri tuka twanya ku expense mono na toko atwara osne ntoro senda ke twachia na ndo bose na batoko cia bana barageire abande ba ntwase na abande bachire gukanya chinga cyabo. Okay. Kero kene ngikwara chakota yo muri INKA TV. Oyo INKA TV kama tayo moyo Nyasara kwe mkono kwa kutondia kwa kupokea morosa naende morosa gotumana okokonya bange buna baigana turega biamono sana mwancho murigereria oyo no Mong'ina bo mwaka Daniel Misiani obeiro molemerere kende gikumi komoremereria Daniel Misiani asoko musibia kone kinga ngomuirane nyomba na kumuirane siko bagusange birengererio eyema seyemo banchaine Mong'ina oyo obere gakomurinda atari kunyinyera buna atebirweka mwaka Daniel Misiani ndima tingi kwaraje gotebi murigereria kiomo elio egentete gukora omugano ase umuraria ase abaminto bari baturigerere tiga na bari bandorire gwetera inwe nigo nkoiraneri mbiya mono itari kwaera egekogera aisari mwankonyire na ari mogendete guchigonkorera egekora na nigo nkwegena na gosaba ng'a tata tanyara kubatiga muremerwe kera morabe mokorwa tiga mogenderere komenterwa ekiage kiaino nke basako ba keremeire ketware rituko ase erinde tiga tata baseseni naende agenderere kobaimokereria igoro ase aria mogendete gotokorera inche amo na abande abange bari INKA TV erabe gekoikera tiga Nyasaye agenderere kobasesenia engaki ase eyende mbuya mono mwancho murigereria INKA TV wikira buno tugukorera omugano oyo igo twache kubwatia ntwakorete omugano bo mwaka Daniel Misiani nenka yaye igo twache kubwatia torenga nga yubugima bwaye bwaikire na amaene nga bwabeire bwo change yake nonyera omonyene taranyara koba kagutara lakini nabwa togosemeria nga wetera abana baye nero bugima bwaye mbo change no murugi oye twawakire mbiye mona singi njokoba omurigereria omwegenwa INKA TV nande ngwa kambia mono ase bonsi bari twabwateranira singi njoko ane kinga omugano oyo kwayenyorire eyema seyemo abaminto bechi kamera nare Makinight Brian nare ngo Jeff na Master Young njebono korwa Senge yo mwaka Daniel Misiani gotoka sekenyoro ekiabo nyakoni ime location ya Ibanchole location ya North Masaba yali ali Masabe constituency county ya Kisii igonkor kwa MC Dudus ngo wakirambia mono asinge nchugo twara omoyo omotwereru na omoyo bokonya endera gokonya ndi bwensi ulira nyara gokonya kale moyo aroche no sesenigwe endera kurigereria channel yitu na mbeya mo INKA TV ogendere kwe manyimigane yekorwa sebinyoro imebi oika emechino nyeneria menene bia mono sana